Rodríguez Baroffi rembiapokue. Ohasa jepe mokõipa irundy ary, 24 años, oha'arõkuri Lucino ohenduka hag̃ua pe hembiapo. Oiko hese peteĩ mba'e ndajagueroviamo'ãiva ikatuha ojehu. Oñemondapaite chugui marandu orekóva ha oñepyrũ jey. Ha pe amoite hugua guive ojei tenonde gotyo ha amo ipahápe ohenduka pe hembiapo ha ojapo peteĩ mba'e ijojaha'ỹva. Ore roguapy va'ekue pe rohepyme'ẽ ikatuha peẽngo roipapa peteĩ mokõi mbohapy irundy po peẽnteko ikatu. Upévango ikatúramo'ã jahamie yvate gotyo jahepyme'ẽ hag̃ua Lucino Rodríguez Baroffi. Ko'ág̃a ha'e mbo'ehára guarani ha avei mbo'ekuaahára, licenciado en lengua guarani oficialmente. Ha péva chérõ g̃uarã peteĩ jehechakuaa jajapo va'erã avei chupe. Ndaha'éi vyrorei pe sapy'ánte ojehúva, ojehu va'ekue chupe ha oñakãrapu'ã jey ou heseve tenonde gotyo. Ko'ápe oĩ heta tapicha Lucino ndekuaáva, nde rogaygua, nde pehẽngue ha opavavete ápe ñaiméva ko pyharépe. Opavavete rohecharamo pende rekove, ha romomba'eguasu ha hi'ã ára ha ára ne resãi ha akóinte remba'apo pe ñane mba'etéva rehe, taha'e ha'eha guive ha taha'e ha'éva ndive. Upéva rehe che ko pyharépe añe'ẽ Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape ha ambojo'ajo'a ndéve pe vy'apavẽ, terehasa porãite ha opavavete ápe ñaimévape avei maitei horyvéva tajahasa porãite ko pyhare. Aguyjevete mante peẽme ha ñaiméta ko'ápe che ahetũma pépe ha'e voi ndahamo'ãi apurahéi, apurahéiramo pehopáta ha ápe ahetũvo ko'ág̃a che ko'águi ajepoíta ha hasta ndema pépe aha'arõ. Aguyje mante peẽme.